Вунӑ ҫул каялла Шупашкарта нумай функциллӗ пӗрремӗш центр уҫӑлнӑ. Патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсемпе унта пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавна май кирлӗ документсем хатӗрлесе халӗ меллӗрех те хӑвӑртрах пулать. Ҫакнашкал центрсем тӗп хулара кӑна мар, районсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем, сӑмахран, кӑҫалхи ҫур ҫулта 8 пин те 600 ытла заявлени ҫырнӑ. Ыйтусенчен ытларахӑшӗ куҫман пурлӑх прависене регистрацилессипе, пенси е ытти тӳлев илессипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗрпӳре нумай ӗҫ тӑвакан центр ҫак кунсенче ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ. Ҫӗнӗ центр Гагарин урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Талӑкне кунта ҫӗре яхӑн ҫынна пулӑшма пултараҫҫӗ. Пурӗ ултӑ чӳрече уҫнӑ. Специалистсене вӗрентсе хатӗрленӗ. Малтанхипе танлаштарсан пирӗн икӗ пӗчӗк кабинет пурччӗ. Эпир унта пӗр кабинетра виҫӗ окно ӗҫлетчӗ, тепӗр кабинетра икӗ окно ӗҫлетчӗ. Питӗ тӑвӑрччӗ, питӗ ҫынсене ҫаврӑнкалама, ӗҫлекелеме питӗ йывӑрччӗ. Халь кунта куҫнӑранпа ӗнтӗ хӑвӑр куратӑр, пысӑк помещени, ҫутӑ, ҫынсене лармалли, вырнаҫмалли вырӑнсем те питӗ нумай. Центрта кӳрекен патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен шучӗ 120 ытла. Вӗсен йышӗнче харпӑрлӑха регистрацилесси, паспорт права тутарасси, пропискӑна тӑрасси. Ҫавӑн пекех ача-пӑча пособи илме заявлени те йышӑнаҫҫӗ кунта. Игорь Тимофеев центра водитель правине илме килнӗ. Вӑл хӑйне еплерех йышӑннипе кӑмӑллӑ. Кунта Цивильскинче пӗрремӗш хут. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Ӗҫлекенсем питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех питӗ кӑмӑллӑ. Ҫурта ҫӗнетме пурӗ 8 миллион та 240 пин тенкӗ ытларах усӑ курнӑ. Вӗсенчен миллион та 300 пин тенкине Ҫӗрпӳ районӗн хыснинчен уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.